Nasepte bung 22. Unaute aw, pate aw, tun ah na kiang uah ka siamna thu ka hon hilh ding hi, ngaikhia un, a chi hi. Huan Hebru pau in a kiang uah thu a gen chih a zak un a dai nawn sem ua. Huan aman, Juda mi ka hi a, Silisia gam a Tarsus a piang ka hi, himahleh hiai khua ah Gamaliel khe-bul a zil a khanglian ka hi, i pipute dan omdan kimtak zil zel a om ka hi a, tuni a noumau tengteng bang a Pathian ading a phatuam na ngai sam ka hi. Hiai lampi a mite that hial khop in ka sawi zel a, numei pasal ka hen a, suangkul ah ka khumsak hi. Siampu lianpen leh upate tengteng in leng huai thu hon theihpih ua, amau akipan in leng unaute piak ding in lai ka mu hi. Huan Damascus a omte sawi ding leh hensa a Jerusalem a pi ding in ka hoh hi. Paul pianthakna thu. Huan hichi ahong hi a, ka pai a, Damascus kho kiang ka tun in sun lai in thakhat in van akipan vak thupitak ka kim ah ahong vak hi. Huan lei ah ka puk a, ka kiang ah, Saul, Saul, nang bang achia hon sawi, chi in aw ka zata hi. Huan ken, Toupa, kua na hia, chi in ka dong a, huan aman ka kiang ah, Nazareth Jesu na sawi ka hi, a chi hi. Ka lawmten a vak a mu ua, hon houpihpa aw a za kei uhi. Ken, Toupa, bang ka hih dia, ka chi a. Toupan ka kiang ah, Thou inla, Damascus ah lut in, thil tengteng na hih ding a chih peuhmah a hon hilh ding uh, a chi hi. Huan huai vak thupi ziakin khua ka mu thei ta kei a, ka lawmten khut in a hon kai ua, Damascus ah ka lut ta uhi. Huan mi khat, Ananias dan lam a Pathian limsak leh huai a Judate tengteng laka min hoih, amah ahong a, ka kiang ah ahong ding a, Unau Saul, mitvakna nei in, hon chi hi. Huai tak in amah ka mu thei ta hi. Aman, i pipute Pathian in a deihlam thei ding in a hon deih ahi a, diktatpa mu a, a kamsuak za ding a hon sap ahi, a chi hi. Na muh leh na zak thu ah mi tengteng kiang ah amah thu theihpihpa na hi ding. Huan bang ziak a om maimai na hia? Thou inla, Toupa min sam in, baptisma tang inla, na khelhna hihsiang tanla, hon chi hi. Jerusalem ah ka pai nawn nung temple a ka thum lai in mengmu bang in ka om hi. Kin inla, Jerusalem akipan pawt inla, ka tanchin na gen ding, a pom tuak kei uh, hon chih lai ka mu hi. Huan ken, Toupa, sinagog teng a nang gingta peuhmah henta sak a, ka vuak zel dan a thei uhi. Huan na thu theihpihpa Stephen sisan suah lai un leh kei leng a kiang uah ka ding a, a sih ding lem ka na sa a, a hihlumte puan leng ka na kem hi, ka chi hi. Huan aman, Pai in, hiai akipan in gamlatak a ki-Gentailte kiang ah ka hon sawl ding ahi, a hon chi ta hi, a chi hi. Paul Rom ah a hihna. Huan huai thutan in a ngaikhia ua, aw ngaihtakin a kikou a, Mi hichibang hingtak ahi kei, khovel akipan hihmangthang un, a chi uhi. A kikou a, a puan uh a lem ua, a pai ua, leivui a vik uhi. Huchiin sepaih heutu lianpen in Paul sepaihte giahbuk sungah a pi lut thu a pia a, a tungah hichibang, hichitel a a kikouna uh a theihna dingin soisak kawm a dottel ding in, a chi hi. Savun khau a a lehhen sawm khit un Paul in a kiang a ding sepaih zeheutu kiangah, Siamlouh tansak louh Rom mi vuak ding chih nang adingin dan toh kituak ahi hia? a chi hi. Sepaih zeheutu in huai a zak takin sepaih heutu lianpen kiangah a hoh a, Na thilhih ding ah pilvang di aw, hiai mi Rom mi ana hi, a chi a, a hilh hi. Sepaih heutu lianpen a hong a, a kiangah, Rom mi na hi maw? Hon hilh in, a chi hi. Aman, Hi e, a chi hi. Sepaih heutu lianpen in, Ken hiai khomi hihna sum tampi a ka lei ei ve, chiin a dawng hi. Paul in, Kei zaw Rom mi a piang him ka hi, a chi hi. Huchiin amah dottel tumten a paisan pah ngal ua, sepaih heutu lianpen in Rom mi ahi chih a theihin a kihta a, a hen ziakin a lau hi. Sanhedrin maa Paul thugen. A zingin Judaten bang ziaka Paul hek ahi uhiam chih a theitel tumin sepaih heutu lianpen in amah a phel a, siampu liante leh vaihawm tengteng kikhop ding thu a pia a, Paul pisukin a ma uah a dingsak hi.